yaqhipanakasapxi, kunati jawasas, alverjas, niyaw kuykurani, niyaw jach'axaraki yaqhip tuqinakana, ch'uqinakas ukakipkaraki kuykuranxixa, jay ukatakiwa jallux munasiraki, umaya, umaw munasi qarpxat'añataki. Siwullanakas utji, siwaranakus, avenasa, jawasasa, jupasa, ullukus, apillas, kunaymanay uksa tuqin puquytan, pero ukaxa jan umampix janiya puqkitix. Umapuni munasirak jilat kullakana. Uywanakas umampix askirjamaw puquntapxarakix jichhax. Jan umaxix, ya está, niki, ni manq'as utjitixa, tuxuqixaraki, chanipax iraqtatakiraki. Jichha mä lik'i turunistaxa, uy, kusaruy alxt'asitaxa, ¿no? Askiw jilat kullaka. Ukhamasti, jay ukhamata qallant'añän wakichäwisampi, aka jilata, mä jilata purt'ani wali, jaya maratna purnuqtanta, sasina, khaysa provincia Pacajes, jisa Pacajes, cantón aka comunidad Topoco, jay uksa tuqitay jutant'awarakixa, municipio de Corocoro, jay uksa tuqita. Jilata Santos Zaire, wali uñt'ata jilata, jupa nayra pachasa wali aksa tuqir jutant'arakitan, tumpt'asiris. Walik jilata Santos, aski jayp'ukipanay, kamisaki. Waliki, jilata periodista, Radio San Gabriel taypirunaya purt'anta chaypa aka tardina, entonces mäkit aruskipt'iri, arunt'iri purt'anwayta, hermano periodista. Kunapachatix autoridadankaña, ukhaki purt'anitarakiri, hasta constante reunionanakar jawillt'iri, kunarus, pero kunapachatix autoridadtan, janiki utañjamaxarakit, ukacha aksar purt'ankasa, a ver, arunt'aniwayaxay Radio San Gabriel, uka jilanaka, kunjamarak irnaqt'asipkpachachxacha, radio tuq ist'asipksma, uka pata tuqinx, ¿no? Entonces, aka Topoco logran ist'atasipkta radiotxa, wali suma qhanañchäwinaka, wali suma wakicht'äwinaka, mana laqancht'ayanipkta, ukat siempre aka aymar jilanakar, kullakanakaru yanapt'asa, orientación churasa, jallkumampi ukat wali jallallt'atätaw Radio San Gabriel, ukhamaraki hermano personal, qawqhatixa periodistas irnaqt'apta aka jach'a radiona, jallkunakar mä jach'a arunta apaniwayta aka Topoco markata. Walik jilata Santos, yasta Topoco marka kunjamakis qat'as, kuna luräwimpis anchhit urasan, uksa tuqin sarant'asipki jilata Santos. Anchhit aka Topoco markanxa, niya, yasta aka provincia Pacajes ukhanxa jikxataschi ukat. Niya yapunaka tukt'ayataw satanaka, niya, ya ch'uqi papanaka alirpayxiya ukachax, niya, yasta picharpayxapxta, aporque sas ukampi, laq'anchkatxaptwa. Mä yaqhipa chhäkarak, yasta nayrja alturachaxa, ukat nayrja sukt'ataw ukachax, ukanaka alirpätaxiw, ya ch'uqi papa jiwakiw alir nuqaski ukachax, awasiruw munasixa, luriaqarpakiw munasi, pero janikis sum purxat'iti, ¿no? Entonces, thayakiw wal aparaki, pero wakicht'askiw, pero khä suma Diosaw uksa purxat'anipinchini, sakisataski. Thakhisti kunjamakis jilata. Thakhix, bueno, janikiw sañäni, utjaraki proyecto, ¿no? Proyectonakxa, jach'a thakhi aka Calamarca, aka Hito 15, uksa tuqur, ukhamar maya patakamayata, uksa Vía Oceánica, uka thakhi, pero janikiw jank'achasiti, jichha aka qhipa phaxsinakana, camaranakamäkit, hasta combustible diésel, ukakiw utjiti, ukat, como maquinariakunakan sayaraskari, pero qallanta, pero tukuyayna, pues, karakini, sakisataski, janiki sum ratuk tukt'asitu, ¿no? Mä llakisiñ, preocupacionakixi, wali jarkip marax ratuki phaxsinakaspasi, ukat. Yasta ukhamakiski jichha mijas uñjanaway, na jichhar mija jutha, ukat. Como apnuqt'ataskaraki maquinarianaka irnaqt'antasiparakini k'achata. Pero como sumat tukt'apxani, pero thakhix wali maymarax walxay awasiru purt'awaychi, ukat. Ukanxa wali hasta q'ala phut'unksutay thakhix jawiranakas, ukat janiki ni municipio tuqutsa, ni aka gobernación tuqutsa, askich'äwi utjit, ni maquinarianakas utjit, ukhamakiw sarnaqt'ataski, hermano periodista. Walik jilata Santos, jay ukaw llaki jilat kullakanaka, ¿no? Kunatix thakhiw munasi, thakhixa mä integración jay ukhamarakiya, ¿no? Mä integración jay ukhamaw thakhixa, ¿no? Ukaxa, mä markat mä markaru purnuqtañata. Mä ayllut mä aylluru, comunidad taypits ukakipkaraki, jilat kullakanaka, ¿no? Autoridades jupanakarusa, alcalde, jay jupanakarusa mayt'apuniñäni. Jichha, aka llusq'a thakhi lurañataki jan qullqis utjchixa, pero jiwasax tractorampi mä ripiamiento khuskhachañäni, ¿no? Jay ukhamata autonakax jasaki sarapxañapatak. Yaqhip tuqinakanxa p'utunk p'utunkuw ukatxa, yasta autox jani sarañ munxitixa. No, may llantax, maysar mantarak, maysar mantarak, liwi, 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 liwi sarnaqta, a veces pacha llantanaks jalsuyasxapx, chika thakhin sayantataskarak. jay ukhamaxi jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa aka thakinakat. Jichhasti, uma kunjamaskarakis luz qhananaka utjit uksa tuqina, jilata Santos. Sí, Tupuj markaxa luz qhana utjiwa, jach'a red troncal ukax Corocoro patakamay pasiwa, ukat ukan ayllunakasa, markachirinaka luz qhananixapta aka qhipa maranaka, ¿no? Entonces, ukhamaraki uma tuqutak mäk'ita, yasta qhipart'atäpta, porque waña aguaceroan purkitix, ukat lupiw sinti thanq lupinti, ukat ratukiw mä uma utjirïkis wañsuwayi, ukhamakiwa, ukat aywisaxa, akham mä gobierno departamental, gobierno nacional, gobierno municipal, uksanakar mayt'ata mä perforación de pozo, kunakas utjaspas, uma uywataki, ukhamaraki jaqin umt'asiñatak ukham. Pero janikiw utjiti, yaqhip chiqantaski, pero mayor parte janiw taqi khuskhapkti umatxa, ¿no? Entonces, llakt'asiñakiw utji, ukat akham Gloria Qarpa purt'i, ukakipiniw uma utjatati, ukakipiniw suyatäkchaxa. Jay ukay, ¿no? Kunati Gloria Qarpa alaxpacha ukis purxat'anispa askispaw, ¿no? Jichha k'achat k'achata niyawa urpunaqtaskaraki, ¿no? Nas purxatxarakchini askispaw. Masürus mayni jilatas jutant'awaraki khaysa Kipka, ¿no? Provincia Pacajes tuqita aka Calacoto markata, ¿no? Jay ukan siya mawk'a purxat'i, ukat jichha janiraki purxat'i, juyphintaskakiw sasinwa sawayapxarakistu, ¿no? Y hasta janiw akaxa, y hasta ch'uqis ña mistarani, jay ukhama uka juyphinchixa, janiw walt'ayaspat sasin. Uksa aka Tupuku markan juyphi utjaskakit janicha, jilata Santos. Aka Tupuku markanxa mä pä arumjam wal juyphint'ay, pero janiw ancha afectkarakit. Ya. No, janiwa afectataakarakit, ¿no? Aywis mara sintiw thanqachtiri, ukat ukax llakt'asipxta uka jayp'unakas, a ver, may juyphintir pacha mayjaxay q'alajtawachi, ukat. A ver, juyphintkanichasa, pero juyphintatana, pero gracias a Dios, janiwa ch'uqi papanaka alinaka q'ala afectatäkit, ¿no? Ukhapash, hasta sosteniskiw, ukat. Jay ukhamaki pasatapchax, aguacerokipinis juyt'atäkix. Chaniya wakichkiw, pero, a ver, purxat'apunchinisakiw sataski. No, askiw, askiw. Autoridades originarias, kamsasipkis uksa tuqin, irnaqt'asipkiti. Sí, irnaqt'asipki autoridades originarias, kunanaka autoridad originaria sigue, nayraru sayrantataski, ukat autoridadnaka yasta wakicht'asipki, llakt'asipkaraki, ukham, jupanakjam maran urun ukham satachi, ukat. Mä marachi irnaqäwi, ukat, ukanxa yasta, chaniya aka mä phaxsim, jutiri yasta, aka machaq mar sañän ukanxa, tukt'ayxapxani, yasta, yaqhay autoridad taqxat'awapxarakini, ukat. Ukanaka chay wakichäpki, ukham llakt'asipki, ukham pachax, aywisax llakt'asiñjamaki, q'aljtarak, aywisax ukham aguacero purxat'irjam uka kusisiñjamarak, ukhamay, ukat. Anchitax payankaki, jani suma, yasta, definkitix, ¿no? Entonces, chaniya aguacero, yasta, jallu qallta, sas uka phaxsiruxa mantxchiñäni, ukat. Ukat yasta purxat'aspa askipunispaya, ukat. Autoridadnaka niya khanx, autoridades originarias, autoridades sindicales, autoridades políticos, juntukiraki irnaqt'asipki. ¿No? Askiwa, askiwa, ¿no? Autoridades originarias, jay ukax aski, jilata Santos, jumaxa yasta tata pasado ukhamarakita, may autoridades phuqt'awayarakta uksa tuqina, munati jay ukham. Mä autoridad maraxay irnaqchix, ¿no? Jan payllata, ¿no? Jan payllatay, sapür, yasta. Ukarux yaqhipanakasapx nayaki qullq ichuntxta sasina, ¿no? Yasta, janiw utjkit qullqi, kamachkaraki sasin sawayapxarak. Pero, akhama mä autoridadaxa, marpach irnaqt'asinxa, kuna jan walt'äwinakas jan utjchixa, askinjama makiptawaychix, kusisitay mist'awaraki, pero chix jan walt'äwinakat utjchi ukax, yasta, k'umiqat jay ukhamaw mä autoridaxa mist'away cargos tukt'awayx, jilata Santos. Sí, ukhampiniskiwa entonces, a ver, sañäni aywisaxa ukhama pachakipuni llakt'asiraki autoridadnakapa, kunapachat ukhama suma ch'uqi papas utji, ukham, khaysanxa yapumpi, uywampi irnaqatächi, ukat. Ukanakati askinjamäkixa, entonces kusisitay, pero aywisa ukhama juyphinakas yasta jawq'antaniwayxi, ukhamarak granizadas, pues, chhijchhintxi, ukanaka llakt'asiñapanirakixa, ukat. Jay ukhamampisa sana sakirista hermanos autoridades originarias, entonces aka niya tukt'aynta ukhama pachax mayjt'ak, ukat. Inach mä ayununakamp mist'a, ukham na rukt'irista, ¿no? Ukham mallku awkinakax ukapinirakiw yasta llakt'asiñapa utji, ¿no? Entonces mä ayunt'asiña, khä suma Diosaw uksar mayina, Gloria Qarpa, ukat, ukhamarjama ist'asiraki, ukham. Jall ukampikipini, ukham markachirirusa, ukham jarït'añäni, ukampiki qamasiñäni, ukham sakiw sataski, hermano periodista. No, jay ukaw, saräwinakasa phuqasipkit uksa tuqin, sí, saräwi pachaxa, yasta qallantañatak mä karxa, yasta Pachamamar waxt'apxi, q'uwacht'apxi, Achachilanakarus permiso mayt'asipxi, machaq autoridades makatapxi jay ukanakaxa, ¿no? Jay ukhamata khuskaki sarant'añatak, jichha. Khitinakatay uk jan iyawsapkix alaxpachaw khit mayt'asipxaraki, jay ukaw, ¿no? Jay ukaw saräwinakasa, jay ukarjam. Pero yaqhip tuqinakan armatakixiwa, kunatix yaqhipanaka wayn tawaqunaka cargo lurxapxi, ukanaka armasxapxi, uksa tuqin sarantasipkit ukanakamp jilata Santos. Sigue, laqanchayataskiwa kasiñani, costumbres, tradición, aka achilanakat, awichanak pachatxa, ukham qamasta uka Topojo markan, ¿no? Entonces, kunaka luqt'añ aka Pachamama sañan, llumpaqmas, jupaxay, mä taykachix ukax juparux mä ñuñt'aykistas, ukhamaxay hasta ch'uqi papanaks achuyi, pastonaks achuyi, ukham churi jupapatxanay, sayt'atätans, qunt'atätans, ukat ukax respeto, ¿no? Wa respetaña, wakisiw ukat. Jall ukhamax phuqt'ata, khaysan ukax saräwinakax, hasta nayratpachakamax, sigue laqanchätakipiniskiwa, ukax janiw armatäkiti, entonces. Jall ukhampikipini jichha sarant'atan, machaq mallkunakax taqatanix, jall ukhampiraki sarantan jichha, aka cesante sañan cautelanak misturinaka, ukhamaraki ukanaks luqt'awapxan, jall ukhamaw, nanaka khaysanx aynuqa ukhamxay irpnaqasipxta, irnaqäwinak yapx, jani nanakax parcelar, aynuq rotativo, 10 marat muytix, ¿no? Entonces, jall ukham muyu, ukhamay nanaka saraptut. Ukhamaski nayratpach achilanakatpin ukhamätan jichha, ukhamax ukakpin nanakaxa sarayasipkta, ukat jall ukham mä yapu sat'añatakis mä licencia apst'asiña, llumpaq mamat ukham, ukham satant'añatakis licencia apsxañaraki, cosechanak apthapt'añatakis ukham mä licencia apt'awi, ukax mallkunakapi ukanak nayraqar irpxaruwix ukat. Jall ukhamay nanaka jani khitis muni lurkitix, sino wakisiwa, aka autoridadanaka kunjasich, jall ukhamarjam yast. Niya uka tiempo uka pacha yatitarakicha, kunakats irnaqäwix qallantan, jall ukanakat. Jall ukhamarjamakiw qamart'ataski, hermano periodista. Walik jilata Santos, ¿no? Jay ukhamat aruskipt'awaytan jupampisa, kunjama khaysa Topojo markaxa askinjamaw sarant'ataski sasin. A ver, jilata Santos, kuns wakt'ayasipkta uksa tuqina, ninkhara saskayätaw niyaw mä jach'a qhatjamaw wakt'ayataski sasin. A ver, uksa tuqit qhanañcht'awayapxarakita. Bien, aka Topojo markaxa nayra, aka junto a la provincia Pacaje, ukham, aka Qullasuyu markasa yurk, jall ukhatpachay ukax utjarkitanax, aka yuripax aka Topojo markanxa, aka provincia Pacaje kunapachataki 29 de marzo ukan amt'asi, jall ukarukiw aniversario amt'asirakut. Jall ukhatpacha, jall ukhatpacharakiw qhathu uñstatan mä jach'a mara qhathu, ¿no? Entonces, satarakiwa Feria Internacional sas ukham. Nayraxa wali suma qhathux kayuki jutant'apxiritan taqi tuqus, ¿no? Uywampi, mulanakamp, asnunakamp, qarwanakamp, khumunt'ata purint'apxiritan ukat. Jichhapachanaka autokixarakiwa, janiw ukha uñjaña utjarakit, ¿no? Pacha cambiaxaraki ukat. Jichha uka feriarupi, naya akankaska kunapachatix nax mallkukayats, autoridad político ukankayats, uka purt'anirit jawillt'iri ukat jichha. Ukanak amt'askiw na purt'aniwayta, jawillt'iri aka a nivel aka provincia Pacaje, departamental, ukhamaraki aka Qullasuyu markpacharu jawillt'añ munt. Nayra uka jach'a qhatu utjatänaxa, aka República de Chile, República de Perú, uksanakat purint'ani, Argentina, ukanakat purint'aniritan ukham. Jichhapachanakax janikiw ancha ukham purxapxarakit, pero jawillt'ata purinsipkiwa khaysa aka provincia Pacaje frontera tuqut aka Charaña, Achiri, Berenguela, ukham, Santiago de Machaca, uksanakat ukhamarak, aka provincia Ingavi, uksat, Luriway, aka hasta Qhirwa tuqunakat purintapxi, kunayman quqanakampi, lawanakampi, ukham, inclusive aka Palizada purintapxi, ukhamarak tunqunakampi, waskunakampi purintapxi, grana purintanirak waljapini aka Sapak tuquts purintan grana, aka Luriway uksanakats purintani grana, anchitaxa grana wali alasuyataki, siwara surk'antaña, ukham aguacero wakichkut, yast forraje utjañapa uywatakix kunampirak uywax jakayañanix ukat. Ukataki, grana, cebadataki wali suyantatapunik. Ukhamaraki aka Cochabamba lugarat purintanipxiri misk'i, ¿no? Nayrax mulat purintapxirinxa nayrjax. Jichha autot purintxapxi aka qhipa maranakan, autoxi utjchik, ukat purintxapxi. Waljapiniw hermanas cochabambinas purintapxiri, ukat purintchas purintapxi, maymanakas purintapxi, miel de caña, miel de abeja, ukanakamp hasta purintapxi. Ukhamaraki hasta kuna productonaks, kunanaks, hasta apaniwapxaraki ukanaka. Luego ukham jawillt'irnäpuraniwayta aka Oruro uksa tuqutsa, ukhamarak aka Inquisivi uksata, ukhamarak Santiago de Callapa uksanakatsa uywanakampis purintapxani ukham. Ukaw jawillt'ataski, entonces, marka mallkunaka, sañän autoridades originarias, sindicales, políticonakas, wali sumarak organizt'asipkaraki, hay veces aka qhipa maranaka may jayasta jani, may liswaqinaka utjakiraki uka ferianakar purintakiraki jan walt'ir ñanqhachirinaka, jallkunaki mä seguridad, mä policía sindical sañäni, jallkumankas niya organizt'ataw ukat, ukanaka yasta uñch'ukxatapxani ukanaksa seguridad churañapaw kawkitix jilanakax yaqha markanakat jutapki alxt'asir, alt'asirisa, ukanakar seguridad sañap. Aka qhipa maranaka janikirakis askïxita ukhamast, walikirakis jan walt'äwinakas utjarakixa ukat, ukanakax seguridad churañ sas jallkumanakas amt'atakirak ukham. Uka feriaxa chiqpach aka apasinixa aka 25 ukham amt'ataw, ya, autoridadanakan, pero mäkit payjtawi utj maymar khuri maranakat janikiw suma feriax apasxit, nayrja purintapxi ukat, jawillt'atan qhipjakarak ukat, alasirimp, aljasirimpix payjtawi utji, aljasirix nayrj purintapxi, alasiri janiw purkit ukja ukat. Qhipururaki alasiri purint, ukataki aljasiriki sarawixapxaraki ukat. Janirakis aljasawayxtantixa, sas ukham ch'usawkta awikirisa, ukham sañanakaw utji ukat. Mejoraspapi ukham mä amta mä fecha amt'atar ukhar alasiris purintan, aljasiris purint'arakin, jall ukhan mä suma alt'asiñaw utjin. Jichha phaxsi mamamp alt'asiñakixi. Nayraxa turkt'asiña utjänxa, turkt'asiñ ukham yasta, juyrat juyra ukham. Ya. Aka berenguela, charaña, achir uksanakat qalwat arwat lurt'ata, wiskhanaka, costalanaka, ukham purintani, pero bayetanak ukham, polleratak ukham, ukhamaraki pantalonatak, bayetanak ukham hasta purintani ukat. Uka aksa nanaka juyra uraqi ukja ukat, Tupuq marka ukat, uka juyrampiraki suyantapxarak ukat, turkt'asiña, costalanaks turkt'asiña, jichha tiemponaka yutiki apnaqatäxarak ukat, janiki aski ukanak yäqapxarakit ukhamakixi, pero kunatix aka llumpaq mamaska, ch'uqi papas yasta, mä costala sawt'atar apnaqt'asiñ ukapuniraki mä jach'a respeto ukat. Jall ukhamaki ukanakas utjir, aka Palizadas ñan aka qhirwa tuqu, ¿no? Provincia Loayza uksa tuqut purintani, waljapini ch'uxñachunak, canastanaka, liwkhananaka, yukunaka, armanaka, ukhama purintani uksat. Jichhas ukhamakipiniw, yasta uka purintanipxamay sas jawillt'asta aka Tupuq jach'a mar qhathuru, feria anual, ukaru purintanipx hermanos de las 20 provincias, ¿no? Kawkita, ukhamaraki, comederanakastakiraki, hasta fricasé de llama, chicharrón de llama, ukanaks hasta phayt'apxani, ukham p'isqi, k'ispiña, ukanaks phayt'apxani, ukanaka alxt'atani, ukanakas purintanipxam hermanos, na uk jawillt'iri jutawayta, aka 20 provinciapacharu, aka Qullasuyu Bolivia markpacharu jawillt'anipxam, khaysa Oruro, Cochabamba, Potosí, uksanakat purintanipxam, ukhamaraki Sucre, Grana de Sucre, ukas purint'akirakiriw, ukanaks purintanipxam, ukhamaraki aksa tuqut purint'a alt'asiris alt'asipxañän, ¿no? Uka abarrote, azúcar, arroz, fideo, ukanakas wali purintanix ukat. Ukhamaraki aka comederas ukanakas jawillt'ata maq phayt'asipxa, manq'añ kunaymani hasta manq't'asiñawayañän ukanx, pero maran maykutikiraki ukax ukat, uk manq't'asiwayañän ukham, ukanakar purintanipxa hermanos, ukhamaraki taqikunataw aljañax utji, ¿no? Alt'asiñax taqikunapuni purirakix ukat. Jall ukak nayax jawillt'awayir juta, chiqpara jawilla, jawilla sasin aka chiqpara aka feria San Andrés de Topoco, ukharu feria internacional ukham uñt'ataw ukat. Jichhax municipio tuqutsa gobierno autónomo municipal de Corocoro, ukas hasta concejalanakampi, taqpach, uka personal ukanakamp purint'anipxani, seguramente mä declaración, mä sesión lurapxani, sesión de honor, declarando feria cultural, jall ukhama amt'asini, entonces, ukanakampis sarant'atäniw, ukanaka wali sumakirakiw nayraqataru amtataski irpxaruña aka feria. Aka Tupuq markax nayratpach amt'atachtan satätänaya pirwa, juyra pirwa sasin. Khaysa comunidad janixay chiqatuq taqi chiqantu nayraniw utjiritpay, maran mäqa maykutikichi qhatukat. Tupuq markat alt'asipxiritan taqi juyranaksa mar awantkiri, ¿no? Entonces, jall ukat ukaxa juyra pirwaw Tupuq markax sasin. Jichhakamas ukham sasaw purint'asipkix ukat. Ukanakar purint'anipxam sasakiw nax jawillt'awayta, hermano periodista. Ya. Wali suma tunkapanapi katuqt'atäpxäta, hermanos, kawkhatix aka feriar jutant'apxirïkta, costumbre utjiwa, ukanakar hasta purint'asinipkäkim sa. Qallantaniwa 25 de noviembre ukhata hasta 30 de noviembre, uka mä domingoru 30, ukaru waka qhatumpi, feria anual, feria uywa qhatumpi. Ya. Wakanaka utjani, asnunaka, qarwanaka, ovejanaka, khuchinaka, wallpanaka, taqikunapiniraki utjaraki. Wank'unakasti? Ukas utjaraki, wank'unakas utjaraki. Ya. Ukanakampi purinta, uka alt'asiwapxam, alaxt'asiwapxam, ukampi tukt'ayatäxan uka feriax uka domingoru 30, ukaru tukt'ayatäxan, ukaru mä jallällampi, ya está, marakam sasawayxañän, ukham sasakiam. Jilata Santos, tukt'ayañataki, a ver, nayax janina uñjta aka provincia Pacajes, ¿no? Cha, Topoco marka na jutant'añ munirista aka martes uruchixay, martes 25 urunakakipan aka noviembre phaxsit. Kawkhats autut jutirista, qawqha pachasa ukar purnuqtanirista, jilata Santos? A ver, aka movilidadax chixay, hasta autokix chixay kut. Na sirisma kayuk jutasm sirisma kucha. Kayuki. Jani, jani askïkarakispat, qarjtarakismay. Na sakiristu auto mistaniway aka calle 5 ukhata, auto wal mistani, Senkatatx mistaniraki, aka Senkat uka Trancachi nayranawi chhaniw ukaxiti, ukat mistuniraki, Puente Vela ukat mistuniraki. Ukat jutantat camino Oruro hasta Calamarca. Calamarca past'anita, ukat Sucanaw sas, ukat desvío utji, ukat uka Sucanaw ukat hasta aka Sevicani, hasta Tumarapi, Topoco purjakitay. Janiw ancha jayakarakita, niya menos de 2 horas, niya 2 horas sañän, ukhamat puraki, ukhaman purt'anitax, porque laq'at jakikichxay. Ukat ukhar purint'anita, ukhar mä invitatätaw hermano periodista, uka ukuru purint'anita el 27, creo, no sé si me equivoco, el 27, ukuru mä jach'a sesión de honor apasini. Qawqhas pasajexa? Pasajex jichhaxa sañäni, purt'asin nayaxa 13, 14 ukhaw pasaje. 13. Iraqt'atakiraksa. Iraqt'ataskiw ukat. Jichha aka feriampi inas mäkit, jilxa uka sindicato, ukanaka mäkit jilxatt'asipxarakiriw ukat. Inapini mä 15-pachani. Ukhamakiw, pero auto waliw jutanix, jani juk'akïkiti. Walja auto jutan ukat, ukat khar purt'aniwayam ukat, khan manq't'asniwañäni, mä kunjay munchit uka, kuna k'ispiñsa, p'isqs manq't'asniwañäni. K'ispiñ, k'ispiñ munirit, na k'ispiñamp p'isqimpi. Ukat, misk'irt'asniwarakit. Lichimp jallpint'añataki. Ukham, ahora sí, ukham jakasa, ukham manq't'asiwañ, ¿no ve? Entonces, jall ukham, ukhar purinta invitatätawa todo personal de la radio San Gabriel, ukhamaraki televisión, kunakatsa, ukham, akat qhipar amt'añataki, uñacht'añataki markachiriru. Waliki jilata Santos, purt'aniwayta, yuspart'atätaw, niyaw aruskipt'awaraktan, askinaki, yasta jutiri martes uru, yasta jach'a qhatumpi phuqt'apxarakit uksa tuqin. Waliki jilata Santos. Walikiwa hermano periodista, ukhamaraki jallallt'awayta aka Radio San Gabriel, entonces, aka taypit jawillt'atäptawa, taqpacha aka 20 provincias, ukhamaraki aka nueve departamentos, ukat purint'anipxam, aljasiñampi, aljt'asiñampi, taqi kunas yast aljt'asnapxät, alt'asnapxarakit, ukham, nanaka jawilla, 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 provincia Pacaje, marka Topojo sasaw jawillt'aniwapxi. Entonces, ukampixa tukt'awañäni, mararakiw uka qhatumpix sarantarakiñäni. Ukchakiw nanaxa, jumar jallallt'awasmawa, ukhamaraki aka director de la radio San Gabriel, uka suma mä emisora, mä radio wakichi, aymaranakan arst'asiñapataki, ¿no? Yapuchiri, uywachiri, jall uka jilanak kullakanakaw arst'ay, ukat wali jallallt'atapan aka radio San Gabriel. Ukakiwa, muchas gracias. Entonces, chiqparu Topojo markaru, feria anual, San Andrés de Topoco, ukar purint'apxañäni jilanaka, ukan arunt'asipxañäni. Muchas gracias. Walik, walik sawayñäni, jilata Santos, jaypawa,